చేసి ఐదోలోజీకి వెళ్ళి మా యూత్ పా మీరు అప్పుడు అంత ఎస్ఎస్డిసిలో ఎస్ఎస్సిలో విధులు కాజీకి కాకుండా పిల్లలు వస్తాయి ఎస్ఎస్సి ఐదోలోజీ పవీరు সংগ্রামী সত্তা পায় এস এস সংগ্রামী সত্তা তুই কোনোবা হেক কৰিব পাৰিছে নেকি পৰা নাই মানুহ কম হ'ব পাৰে কিন্তু এক সত্তা কিন্তু আমি জীয়াই ৰাখিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা চলাই আছোঁ আৰু আগন্তুক নিৰ্বাচন অনাগত দিনবোৰতো আহিব লগা দিনবোৰতো বিভিন্ন জাতি সংগঠন সংগঠনৰ প্ৰতি আমি এটা শক্তি এটা আমি এটা সংগ্ৰামী এটা লৈ যাবৰ কাৰণে আমি এটা মনস্থ কৰিছোঁ চিন্তা কৰিছোঁ লাহে লাহে স্মেৰ পৰা নিহতি বা চেমিয়ে বাংকে কমামে লা পোচাব আমি লা পোচাব বাংকে নিজে তুমি সময় থাকে নিজে তুমি কাৰ্বি আনিলো কাৰ্বি আকে পাৰ্টি ঘণ্টিক ইলেকশ্যন ৰেল কি হাই লা বাংলে এজেণ্ডা কালি হাই লৈ তুমি মেচেন লা বাংকে তে বহি তুমি নিজে তুমি বাংকে কাৰ্বি আনিলো আৰা কাৰ্বি আকে বাংকে চিহ্ন কাৰ্বি আনিলো নিজে চিহ্ন লা ছোৱালী চিপিনি বাংকে নিজে তুমি আৰ যাত ঠিক ঠিক আছে আপোনালোকে আহি আমাৰ লগত মন দিবলৈ কাৰণে দিলে তেতিয়া আপুনি কৈছোঁ মূল কথাটো হৈছে পুৰহি দিনাখন জয় কথাৰ দ্বাৰা এছ এল চি এটা প্ৰেছ কনফাৰেঞ্চ কৰিছোঁ তাতে তেখেতে কিছুমান এ এছ এছ চিৰ বিৰুদ্ধে মন্তব্য আগবঢ়াইছিল মন্তব্য এইটোৱে আগবঢ়াইছিলে যে এ এছ এছ চি বৰ্তমান কোনো নাই কোনো চিনচাপ নাই অলমষ্ট মানে মৃত্যু আৰু নাই গতিকে এছ এছ চি নেতৃত্বত যিটো জে চি চি ই এ জইণ্ট কোঅৰ্ডিনেশ্যন কমিটি ফৰ প্ৰটেকশ্যন অফ এটনমি সেইটো গঠন কৰিছে তাত তাতেই মানে বিলীন হৈ পেলাই এছ এছ চি বিষয় বুলি বুলি কৈছে গতিকে আগন্তুক নিৰ্বাচনৰ কথা কৈছে তেখেতে আমি কাৰ লগত মানে এলায়েন্স কৰিম গতিকে এছ এছ চি যিহেতু শেষ হৈ গ'ল জে চি চি পি এ হৈছে এটা এন জি অ' নন গভৰ্ণমেণ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যন বুলি কৈছে এন জি অ'বিলাকৰ কাৰেক্টাৰাইজ কৰিছে তেখেতে কাৰ্বি আংলং নেকি নাম অলপ কাৰেক্টাৰাইজ কৰিছে এন জি অ' নন গভৰ্ণমেণ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যন তেখেতে এতিয়া এন জি অ' দ্বাৰাতো ইয়াৰ নামতো ইলেকশ্যন নিখিলিব তেখেতে যিকোনো সময়ত সি বিক্ৰী হৈ যাব পাৰে বুলি কৈছে তাৰপিছত আমি তোমাক পাচি গেলাম তেল আহিলো দি গেলাম যে এই কথা আমি হিন পেন এফ টি এছ এল চি অল পাৰ্টি নিউজ এট কনফাৰেঞ্চ আহিম পেন চি প্ৰেছ কনফাৰেঞ্চ পেজলো সদায় মিডিয়ালা মানে চেমেদ বা গেনাল কিন্তু আৰু এটা চিনি গ'লত গেনা আনা ছ'চিয়েল মিডিয়ালা হৈ যাব পাংডা চলিব পাংডা আৰু পাংডা হ'লে যে এছ চি কে নমকে আহিলোঁ লাপেন জে চি চি পি এ আহিম পেন চি নমকে তক চিং লি চি পি এ লিম আৰু এতিয়া তাচন লওঁ আৰু জে চি চি পি এ গণতন্ত্ৰ লাগে লাগে এন জি অ' ওলাইছে আৰু তুমি পেংকে নমকে বা জি ইলেকশ্যন আহিব পাংকে বুলি তুমি কৈছিলা তোকে লাপেন এন জি অ' খন আৰু কাৰেক্টাৰাইজ কৰি লওক আমি ঠেক লওক প্ৰিভেনশ্যন পালাম নিদিয়ে লওক জে চি চি পি এ গেলে পালে এন জি অ'ৰ পৰা পালে আজি পঢ়ে তেমনি চেজৰ দেৱটা হাই চলাম তেনেহ'লে পাংগে আৰু আমি এলাম সেইবাংগে লাহে লওক যদি তুমি পাই পুজি পালাম সেই বাংগে লাহে লওকিন পেন চিমেট পাংগে টু থাউজেণ্ড ছেভেণ্টিন আমি কাম পেন দিলোঁ কাৰ্বি আংলং আলং হেম্প্ৰে কেটেচং প্ৰ ইকনমি আৰু তুমপেন লাং চেলাংচি বাকী চেলাই মানে তোমাক বৰ ই লওঁ বটাই বটাই গৈছে ন অপৰ হিতামে কাদু এটা কেচেলাং কেলাং চব পুচিঙি দিতোঁ আহিন পেন অল পাৰ্চি হিল ইজ আৰ কনফাৰেঞ্চ লাগে এ এছ ডি চি আলং নহয় আন ক্লেইম কেইটাম আৰাতো আজি চৈ জাঙাতো চাপৰ্টাৰ তোমাৰ ৰাতোঁ হিতামে আনি কেহাং দলো চেলাং লেতে হেম্প্ৰে কেচেচং কোনোই পেন দাঙল কাদ্য কবি লাপেন ইলেকশ্যন পেপাৰ ঠিক কৰে হাই হে এছ'চিয়েশ্যন কাদ্য কবি ৰাত আমি কেহা মাতে পেন মেনাকানা চং বিলি তোমা চং আৰু ৰাত লাপেন লিডাৰ্ছ লাপেন এছেম্বলিত এ পি এল চি আৰু কেদু দুনাৰ ইউ দুম তাৰমানে আমি কেহান দৌ বেছি ডাইৰেক্ট ইণ্ডাইৰেক্ট চিংগ আহিলোঁ সেই দুনাই খুচি নিদিওঁ নিজ তুমি বোলে আমার খালো সবকে কেনা চল যিনি তুমি রেসপেক্ট না করি রাত আমি ঘান দিব তান দেখ যিনি নিতু কেতাম তান থার্ড জুলাই টু থাউজেন্ড টুয়েন্টি ওয়ান আর নিয়ে বানবো নিজ তুমি চিংবাই চিংবাই লো চিংবাই পেন চেরাই লো জাস্ট মেয়ের বাংকে পলিটিক্যাল ইউনিটি আবেসিস কেনা গিয়ে আছে আবেসিস বাংকে পলিটিক্যাল ইউনিটি বাংকে লোকে আর আমি তুমি হ্যাঁ বাংকে শিক্ষিত তোমাকে অত নমস্তে লোক টন করো যদি তুমি চিংবাই চিং সাইপেন্সি আমাকে চিংবাই
kasi di tumce donol pake lakan kaprek kaprek ay su dalan kasi tomte dalan pake lakan pake tumce wai pon bom lana si sini tumce rai lo ce rai te pensi utot nili tum 26 Julai ani itu mah kucet tom tu lupa, cet tom tu pensi ni itu apa nak tengok di cerai lo, lapan 27 Julai hari ni abang ke join press conference dengan ibu si taksi dulu nanti tunggu hari sorry abang ke, next lo nanti tunggu kita berjalan dulu. Lepas itu last so apa nak pernah abang ke pilih abang di tempat handa ko, halas so press statement nanti tunggu abang ke, kalau sudah press statement abang ini tuh memang rontak langsung presiden lah, lah itu semua secara langsung lah. Dia bangga alam dia bangga, komplain bang change hal soal ini. Jadi karbi lochar ya semua bangga kacing rumah long ke bang ini, kacing rumah bang ini, itu bangga hal di pihak kongres itu tetap hal lah itu kan ini, perlu lebih kasih bang ini. Siap dia bangga hal soal ini jenis itu kita dengan dia, kamu sendiri kekhal lah dia bangga. Kucing rum si kena ingin cepat ingin lama kekhal membawa nak kursi. Alang tuh mereka sih karbi lochar ya semua bangga. Paprailam lo, ada ni ditunggu cara. Tapi ni ditunggu orang ini cipan ini, orang ditunggu orang diplomasi akan si kelembong, buat negara akan sulit. Tunggu orang ke political conspiracy nang cenggong. Mute, ni ditunggu thalo lah orang ke regional versus regional orang ke cokci. Jauh si AB jauh si cebong orang tu MM ke mami kan ni dopo. Lasso khas ni ditunggu orang ke, orang arah ni tadi ditunggu dipcip, orang tu matang lupa. Mana regional ke orang ke lapang ke North Constituency among the regional forces, regional political parties, not considered, but lambang ke puri purok mati. Kita tahu dulu mati. Contradictory apa dah? Lasso yang penmasi regional political party yang mengangsi cebong ke pulau tahu telah kami. Kami lo pulau tahu mami pial itu po. Kita normal bagai itu pola ASC kami lo ke lapus sos ke ASC a meeting bisnya itu bom lo. Kita ambil all political parti meeting kan itu, katanya itu nasib. Kadang-kadang gue lah bangga motivated sih tuh loh, itu mana? Tapi ASDC bangga registered political party, registered political party. Tangan tuh bangga registered kali mana? Si kata kapre masih NGO pula. Alang tuh NGO kali mana? Political party kecik mau jadi NGO sih. Function bom, lah sila hai bangga jasa met. Non lang nanti lah mulut tuh SS pamer loh, pula tuh milik tuh kita teklaw bangga. Lahan lo, lah bangga, alam itu, ini budak juga bangga. Jonghel orang ni cerdik, kita me, Jonghel ni ke kali kita me ke BJP, aje jangan sih jangan bangga dengan tembok. Ali kata kita me, ni tu me pengalaman bodi lo, kalau sah profil bangga, aku pernah masuk ke pihon bodi lo, alam jibu jangan kita thayi, konsias orang konsias, ni lihat budak ni. Jadi lah bangga, political profil lo berita berita tembok. Si non ke bangga, election bangga ni tu, budak bangga straight fight, BJP versus opposition, lah bangga ni tu mending kita. Jadi Kongres pada ni tu mungkin kipan bodi bom, kepre tu mungkin mungkin kipan bodi bom, straight fight BJP sama dengan MP lah. Tangan liat bangke, claim tu claim nak alam, tiada malah mislead lo. ASC pun FPLC ke isyarat lo kan, bangi noi. Jadi practically lo mungkin abe, wrong sorry tu tentang tu wrong sahaja, pun tu mana ada pun. Cingrum relang mah, bisin tu bangla susu naga thang tu. Cao jadi nara tu mungkin tu nanti dah lah program lo mungkin tu oba. Lasso yang tu mungkin konspirasi sih kan. Lasso bangga pilih bangga thanda aku bangga terteri lah bangga ruling party ya jelas saja yang tu bangga alih ke pilih nanti yang tu mungkin bawa timbong. Apa program cie? Mana asli bangga jenis ni? Lasso lah bangga ni lihat tu muka cingrum amen pen kado kopi mat apa sih karpet ngongarar amin cie hangat ting pen respect pen sih amar apa yang sih harus ada bangga lihat tu deep nang joy. Deep nang joy. Tak api tu bangga kami sih kecok di sini tuan bangga 9 Agos nanti bangga ni itu dah tarik langsung tuan bangga join mu International Indigenous Day ni itu celebrate lo celebrate musim mesen lah tu aning hang kecok api tu piu piu pen 26 Agos ani bangga ni lepas punang lo bangga sini itu punya bang cingwa nak masih tu bang tamat lagi cingwa ni itu tidak perlu dah jual tu bangga pen itu tuan hing pen kecing wa ya spirit thing pen lah prinsip pula thing pen sendiri tu mbak okay ASC KSA KNCA pen lang lo kan tu tu mbak tu join standing lah pen join center lah pen cerai dia lah so thing pen sih cerai dia pen lah pi pangan ini tu malam dah halam tu mbak lek kalau nanti tu contoh pulau ni tu orang nanti tu pulau ya biasa pulau ni tu mbak kelat tu this is aku sanya lah mudah ini oh lepas ni tu mbak
tumi yata nili tumi sendok komiti meeting dolo jarak kirai dulu. Kacing rumah longke nang dodun tek telu kisi nang tangga kisi tangga nang tangga kon nili tumi cuning rilo apran kecara yate ipe kecing kita kate nang kece pana yata kate ipe nang nili tumi rekonsida je pan cuning rilo kulo. Lama siap ki bang mo ngompe non ante pan delo asi dili tumi masa tula kulo lo kacing rumah gani tumi tumi nili taprek taprek aso kese kensi e kendang lok SDC kendang lok Jakas punoi, STL punoi, CCU punoi, bahasa misalnya nanti KSF punoi, kaprek kaprek yud, lo kan hamprang asal lo ane ditung cilu kan si, asoy ke mea por kan ini ditung bangga, JSCC, VF, ini sehingga. Kesehingga dia bangga lo bangga ini ditung bangga, apalama dalam ke cilu kan cita ndak lah, JSCP alam kukul lah, pala tumang ke turno ke, lo tung ke NGO ke, putur teh mati lah ke, pusik itu pula tumang ini pelai, tuju teh ini tumang le japo menang. ASDC pen APS ini japo na kesong kong na itu mah hempre pen dalam sisi dulu pen dalam ini itu langsung pakai kesong kong na masih JCC ya lah itu sing lah sing versi lah song bok dan itu movement pancing lo karena yang mana plan itu JCC ya lah itu lo udah menang kan itu memang ke orang tua supporter itu ayu itu angkom pen dalam lo kado itu mungkin kulo oh itu tenang tuh tunji tenang tuh tuh nanti aku ala jaya kata orang kata tang nusi ta alam alam lah sih menang alam meeting lah bangke FPS itu ntar nang gudung mati meeting lah gudung hala kiri lah punoi kepre kepre hala alam itu tal menang alam tuh bangke peralat nang klaim tuh.